disons madame. Ouais. Comment ça va vous? Bien moi aujourd'hui ça va très bien parce qu'aujourd'hui c'est le début de Noël. Aujourd'hui c'est ça y est, on rentre dans le mood, Noël démarre, on va aller chercher le sapin avec Seb. On va faire notre premier sapin ensemble finalement parce que l'année dernière on n'en avait pas acheté. Mais l'année dernière j'avais vraiment décidé d'être anti-Noël. Ça me faisait chier ce mois de décembre, ça me faisait chier qu'il y ait mon anniversaire en décembre comme tous les ans finalement. Et cette année j'ai un peu plus envie de me laisser tenter par cette petite univers. Donc je vous pitch un petit peu la journée. Donc là après je me prépare, j'ai pris ma douche hier soir, je me suis lavé les cheveux etc. C'est pour ça que je suis aussi bien coiffée ce matin. Enfin bref, donc là après je me prépare et ensuite vers 11h30 je pars direction le magasin Les Raffineurs qui est un concept store dédié aux cadeaux on va dire. Je sais pas si vous connaissez, il y en a plusieurs en France comme boutique, il y a aussi le site. Bref, on va faire quelque chose ensemble à l'occasion de Noël, etc. Donc il faut que je me rende en boutique et je vais avoir ma hotte de Noël. J'ai super hâte, ça va être trop bien. Ensuite, Seb revient, on va manger. Après, direction les sapins de Noël. Normalement, j'ai une copine qui est fleuriste et qui tous les ans reçoit des sapins. Et depuis que je suis en première année, pratiquement toutes les fois où j'ai pris un sapin, c'était soit elle qui venait me le livrer, soit moi qui allais le chercher une fois que j'avais une voiture. Et du coup, on va dire que la tradition du sapin de Anna va continuer. Et ça, je suis très très contente. Après ça, il va falloir qu'on prenne les décorations de Noël qui sont dans ma cave. Ça, je vais laisser Seb le faire parce que ma cave me dégoûte. Dans le sens toutes les araignées, les toiles d'araignée. Voilà. Après qu'on a retrouvé donc les décorations de Noël, qu'on a déposé le sapin, on va faire soit on décore le sapin direct, soit on fait un tour à l'île version Noël, donc la grande roue, c'est bel vertige, ça me régale d'avance. Lui il y a aussi un petit manège, il y a le marché de Noël machin et tout. Et puis ensuite on va terminer la journée je pense à la maison de Seb tout simplement. Donc voilà, sacré programme de Noël. Je suis contente. En vrai, le mois de décembre n'a pas encore commencé, que c'est déjà une mer de noir pour moi. Comme tous les mois de décembre, il se passe toujours des trucs très très relous. Et là, je pense que je suis au max de trucs chiants qui peuvent m'arriver. Mais ça ne sera pas le sujet d'aujourd'hui. Parce qu'aujourd'hui, c'est la magie de Noël. Et je pense que mes problèmes comptables n'ont rien à foutre dans la magie de Noël. Donc, je vais faire abstraction de toute la merde qu'il a. De toute façon, je peux rien faire de plus. Et je vais passer une bonne journée. Allez, c'est parti mon kiki. Oui, puis finir, madame. Bon, je vais essayer de rattraper les bêtises que j'ai fait avec de l'autobronzant la dernière fois.
Je mets un autre bronze encore sur le visage. Ça a très bien marché. Un peu trop, à mon goût, si je peux me permettre. Donc, voilà. Ouais, je me make-up et puis... En fait, c'est quelle heure? 10h30. Oui, bien. Ça veut dire que j'avais fait un truc et j'ai fait un... J'ai épilé mes sourcils. Déjà, une, ça se voit. C'est pour ça que j'ai l'air beaucoup plus réveillée aujourd'hui. Mais de deux, j'ai aussi fait une coloration sourcils et je suis super contente du résultat. Je trouve ça très beau. Voilà, je suis contente. Je suis pas sûre de la tenue. En vrai, pourquoi pas, mais c'est pas... Non, j'ai trouvé. Ça va bien là. Je sais pas du coup pour le manteau, bah, peut-être la veste, le blazer. Alors, du coup, alors... Préchauffé à 180, placer chou-fleur coupé, ail coupé, complet, échalote coupée en deux, romarin, l'huile d'olive, sel, faire revenir, nanana. Ok. Allez. Bon, il est 11h24, ce qui fait que je suis pratiquement déjà en retard sur mon programme. Super. Donc là, je m'en vais direction la boutique Les Raffineurs, qui sont le partenaire de cette vidéo. Mais ce n'est pas qu'une boutique, non, non, non. Ce n'est pas qu'une boutique à Lille, il y en a aussi à Paris et Nantes. Et surtout, il y a un e-shop. Pour vous expliquer ce que c'est Les Raffineurs, c'est le concept store dédié aux cadeaux, dédié à l'inspiration cadeau, au dénichage de petites pépites et de trucs où tu fais « C'est pas mal ça, j'avais pas du tout pensé à... » Ouais, j'aime bien. C'est un peu ça le délire Les Raffineurs. C'est une boutique à Lille d'ailleurs aussi qui est canon. J'ai hâte d'aller la voir et en plus apparemment les décorations de Noël sont installées. Et vraiment j'ai décidé d'être dans le mood de Noël donc ça me va très bien. Et c'est encore plus le mood de Noël parce que ce qu'on a fait ensemble c'est que j'ai missionné tous mes proches à qui je vais faire des cadeaux on va dire cette année pour venir faire une sélection sur le site Les Raffineurs de choses qui pourraient leur plaire. Et j'ai choisi dans la liste de chacun des trucs que je leur prends. Donc je vais aller récupérer cette sélection de Noël. À savoir que j'ai un code promo. Je le donne tout de suite parce que Elodis, dès 49 € d'achat, moins 10 € sur la sélection. Super code. Je vais moi-même l'utiliser. Enfin bref, donc là on va y aller. De toute façon je vais vous montrer, vous expliquer sur place. Ensuite Seb arrive, on va manger, on va chercher le sapin, on va chercher les décorations de Noël, on va monter le sapin et ensuite je vous montre les cadeaux que j'ai pris. J'ai trop hâte et je me suis pris aussi un cadeau et j'ai très hâte de le voir également. Donc voilà, on va s'y mettre. Je sais pas si je prends la petite veste quand même ou si je prends un manteau. Non, la petite veste.
Là, on a tout un corner du coup avec des livres de cuisine. Là, il y a les petits verres topographiques à l'intérieur. Le mec, il avait trop kiffé. Alors, cette petite bougie est j'adore. Et ça aussi, ça pourrait pas mal convenir. J'adore. Alors ça, c'est pour faire comme dans l'émission Hot Ones. C'est plein de piments à différentes échelles de Scoville. Très sympa. Pour les fans de thé, on a les labéaires. En gros, c'est vraiment des fleurs, littéralement, qui est un peu comme ça dedans. Et quand on le met à infuser, la fleur s'ouvre et ça fait tout du thé. Très sympa. Bon, si je vous ai donné envie avec l'aquarelle, ça donne envie aussi. Bon, j'ai quand même fait un sacré bon tour dans la boutique. J'ai vu plein de petits trucs cool. Et ensuite, je rentre, je vais rejoindre Seb. Il va m'aider à ramener les cadeaux parce que je n'ai pas assez de mon corps pour prendre ce qu'il y a à prendre. Et après, on va chercher le sapin. Ah, trop bien. Bon, allez, je vous montre. Comment va ? De toute façon, la gorge, ok. Ça a l'air bon dans la main. Même ça, je l'ai pas fait. Ne dis pas que c'est froid. C'est pas froid, c'est tiède. Ouais, ouais. C'est vraiment un plat d'automne, je trouve. Ouais. Bon, l'hiver aussi, ça passe. Ouais, l'hiver aussi, ça passe. Je pense que le bonhomme, il est coincé dans les bouchons là, Ouais. comme toutes les autres voitures. Il dit oh, un quart d'heure, 20 minutes à sortir de l'île. Sortir de l'île, hein, je parle pas de. C'est bon, il y a une brindille qui me colle. Pareil. On remonte ici pour après. Oui, on remonte ici. Ah ouais, -1. On se l'avait dit, hein.
Allez. Alors, bon, comme je vous disais, la cave est un petit peu chargée. Ça me dégoûte. Soit le carton là, soit en dessous de celui-là. T'en veux pas ça chez toi? Non. De champagne un peu. Il ne faut pas tout prendre. C'est ce petit carton en fait. Ouais. Là, tout le reste, c'est du bain. Merci mon bébé. De rien. Et il sac dedans. Voilà. Ah, ça sent chou. Et en même temps, ça sent bon chou quand même. J'envoie des informations là-dessus comme ça. Après, j'ai pas de rendez-vous fixe. 15h55, on va jouer du Hyundai. Bonjour madame. Toi tu sais que j'étais faire un petit tour à ton magasin de Laventive avant d'arriver à la Gorgue. Je me suis trompée d'adresse. Ouais. Il est vraiment beau le magasin. Oh là là. Alors, est-ce que celui-là c'est le bon pour bien qu'il retombe? Ah, il est plus touffu j'ai l'impression. J'ai celui-là. Super. Ça va être hyper joli et... Ouais, et ben ils feront autre chose, t'inquiète pas. Et il manque 4 bras. T'as pas demandé des colsons Tu fais comment 4 bras? Tu manques 4 bras. Bon, ça y est, on a le sapin. Direction la maison de Seb pour l'installer. On montrerai les petits cadeaux aussi, je vous ai pas montré ce qu'il y avait dans les sacs. Et après, l'île, la roue et du vin chaud. Bon, ça y est, on est rentré avec les cadeaux. Avec le sapin. Avec le sapin. Bah vas-y, on met le sapin là et on le déballe. Ah bah en plus c'est parfait, il y a une prise pour le piano. Ah mais c'est incroyable. Oh là là, la vie elle est bien faite hein. T'as une multiprise en plus? T'as dit quoi? T'auras une multiprise. Voilà. Je pense qu'il sera trop proche du mur parce qu'il va... Ouais. Oh putain, il va être immense. On est légèrement... Dans quel sens? Ouais. Deux possibilités en fait. Je vous montre les cadeaux que j'ai pris. Maintenant, on laisse tout en plan.
On va direction Lille, on fait la grande roue, on se met dans le mood de Noël. Et on le fait ce soir à 22h. Et on le fait ce soir à 21h. On le fait ce soir à 22h. Bon, il est temps de se mettre de vous montrer les cadeaux de Noël. Et ensuite, on fera le sapin. Ça m'a l'air extrêmement lourd. C'est extrêmement lourd. Alors, numéro 1 pour mon daron, du coup, la carafe à décanter, soufflé à la bouche. C'est un artisan qui le fait. C'est vraiment le top du top. Très sympa. C'est l'Everest? Oui, c'est écrit Mont Everest avec l'altitude dessus. Ensuite, nous avons, toujours pour les papas, mais pour son papa à lui, pour Noël, un puissance 4 en bois. Un deck comme ça. Et après, il y a toute la boîte, enfin tout le pourtour qui est dedans, mais je vais pas entièrement le vider non plus. Ensuite, nous avons un baromètre à cristaux. Ça, c'est ma belle-sœur qui avait envie de ça. Ma belle-sœur, du coup, la copine de mon frère. Et c'est vrai que je trouve que c'est un chouette objet déco. Et en fait, selon comment les cristaux sont dedans, et du coup, c'est liquide limpide, temps clair et ensoleillé, liquide floconneux, temps nuageux et précipitation, petit flocon, temps humide et brumeux, gros flocon, temps couvert ou neige en hiver. Ensuite, pour moi, parce que voilà, j'avais envie de me prendre quelque chose. Qu'est-ce que t'avais pris déjà? J'ai demandé si je pouvais me prendre un cadeau pour moi. Non, mais t'as rien dit? Tu m'as rien dit, moi? Non, je sais pas, je pensais t'avoir dit. Non, bah non, t'as choisi quoi? J'ai pris un water pot. Ça, et celui-là, c'est la taille M. Wow. Et en fait, le principe, c'est donc tout ça, enfin, tout le truc en verre à l'intérieur. Tu mets de l'eau dedans, comme si c'était une sorte d'aquarium. Tu mets ton water pot, ça, c'est de la sorte de terre cuite. Et en fait, ta plante, elle va pouvoir prendre à travers ça l'eau. Et donc, du coup, il y a tout le temps de l'eau. Il y a tout le temps de l'eau dans ta plante, enfin, elle boit ce qu'elle a besoin. Et du coup, ça permet. À travers ça. Et ça permet aux plantes de. Et ensuite, nous avons. Alors. Madame, c'était une question. Du coup, c'est un gros mug comme ça. À l'intérieur, c'est écrit dans la familia, je voudrais la madré. Très sympa. Et du coup, avec ça, elle a pris un puzzle. Alors, j'étais étonnée de ma mère, mais j'ai vraiment l'impression que le puzzle est très tendance chez les cinquantenaires. Donc, si vous avez une mère qui a dans les 50 ans, pensez au puzzle. Là, on est sur celui qui s'appelle le planté de bâton. Et il y en avait plein. Mais les autres c'est le planté de bâton, je m'emmerdais, etc. C'est que des trucs comme ça et ils sont trop chouchous. Avec c'est des puzzles à 1000 pièces. Voilà. Ta maman à toi, de la peinture pour sa mère. Peinture écologique à l'eau. Thème Maroc. Thème Maroc. Ouais. Thème Maroc, madame. C'est joli. C'est trop bien, ils ont mis plein de sacs cadeaux là, pour tout emballer après. Ensuite, pour mon frère. Lui, il a dit je vais prendre le truc le mieux. On a perdu un sac, madame, dans la bataille. Ça peut s'entendre. Et du coup, mon frère a demandé la Masterpiece de chez les raffineurs. Ils sont super connus pour ça. C'est la fameuse cheminée d'intérieur. Il y a deux tailles, du coup le grand et le petit. Lui là c'est le petit, parce que le grand c'est vraiment beaucoup plus adapté à une maison. Et du coup avec ça, elle m'a rajouté du gel bioéthanol. Mais en gros celle-ci c'est une cheminée avec toute la partie ferraille entre guillemets, donc support etc qui est noir. Ça peut être aussi en doré, en argenté, et ça fait vraiment une énorme flamme. C'est décoratif et comme je disais ça chauffe. Donc voilà, très beau cadeau. Et du coup qui a pas eu de cadeau? Moi? Ah du coup toi ton cadeau? Mais attends, mais c'est pas encore Noël aussi. Voilà, trop tard. C'est la magie de Noël. Waouh! Waouh! Quelle magnifique ceinture! En vrai elle est super belle. Quand tu me montrais j'étais en mode, elle est vraiment calme. Non, c'est qu'elle est jolie. Mais l'air solide aussi. C'est pour ça qu'on repasse à la part, je vais me changer avant. Ouais, bisous mamie. C'est joli.
Ah là là. Bon, en vrai, j'avais trop hâte de vous montrer l'île. Je sais que c'est pas l'hiver, mais c'est l'hiver là. C'est trop Noël pour que ce soit pas l'hiver. Il fait trop froid en plus. J'ai 3 pulls sur moi, des collants, un pantalon à laine et des Uggs. J'ai dû me changer. Enfin bref, du coup, on va faire la grande roue. Ensuite, on fait la chenille. Et après, on termine avec un vin chaud, même si on aime tous les deux pas. Et sûrement un truc à Graille, ce qui va être l'heure. C'est parti pour la grande roue. Allez, on va prendre des places. Alors, un petit peu stressé ou pas? Mais oui, j'aime pas la roue, ça fait peur. Ah ouais, ouais. Ah putain. Ah, je peux pas ça. Ok, on est hyper haut là. On va pas tomber, bébé. Ça tourne. Oh mon Dieu. Ça c'est rigolo. Je crois qu'ils ont rallumé les lumières. C'est vraiment ça. C'était sympathique cette petite ambiance. Pour le bonnet de Noël, on va avoir auquel tout de suite. Ouais, vas-y, on m'en a. Les 2 euros de plus, on va les avoir ici. Ouais, un verre pour 2, c'est bien. D'accord. Parce que les gens, ils ont toujours faim. Et ils ont toujours soif. Enfin, la vraie version, c'est ils auront tout dit soif et tout dit faim. Il est moins mauvais que l'année dernière. Waouh. Cidre chaud. Ah, les Bretons, toujours présents. Cidre chaud, ça peut être pas mal aussi, non? Bon, le marché ferme en fait à 20h30 et il est 20h22. Du coup, pour manger, ça va être un peu compliqué. Et du coup, on est en pleine hésitation là. Ça, c'est une light, ça? Light, ça. C'est big light. Je la branche ou pas? Ouais, vas-y. En fait, il y a 2 manières de voir le truc. Soit Mais normalement, on branche pas, on branche à la fin. et on branche à la fin et on fait waouh. Rien que ça, voilà, c'est bon. Tu penses qu'il va être horrible ou dégueulasse? Je pense qu'il va être très beau. C'est beau. C'est quoi? Hein? Ouais, mais c'est pas la toute fin, c'est juste un test. Oui, c'est pas la toute fin, mais c'est pas grave. Vas-y. Waouh. Ça manque. Oh, je par contre. Tu rigoles? Oh, c'est horrible. Comment tu peux dire ça de manière? Ça, beaucoup plus beau. Pas du tout. Pas du tout, d'accord. Tu vois?
T'as vu comment elle réagit? Ah, je le pousse avec le pied en même temps. En vrai, nos deux décos matchent. Il y a la boule là. T'as une tête? T'as l'étoile? Et voilà.